2000 ӕстӕм азы размӕ ссыдис Гуырдзыстоны рдыгӕй ирон адӕммӕ паддзахадон политикӕ, терроры политикӕ. Алы бон дӕр горӕт, республикӕйы хъӕутӕ кодтой ӕхсгӕ. Террористический акттӕ ссыдис паддзахадон кусджытыл, суанг кодтой, тыхсӕ кодтой дунейы адӕм сыгъды кодтой. Генералон прокуратура ушӕсты мидӕг 2004 азӕй 2000 азмӕ бакодта 40 уголовный хъуыддагӕй фылдӕр, кӕдон уыдысты баст именно дӕр Гуырдзыстоны террористическом политикӕ кӕй уагъта ирон адӕмы ныхмӕ, уый тыххӕй. Прокуратурӕйӕ куы ссыдис, уыцы террористикон акттӕ конд ссыдысты, хайад чи иста, уыдон дӕр ахст ссыдысты. Иуылдӕр практически ӕгъдауӕй иуылдӕр уыцы уголовон хъуыддӕгтӕ конд уыдысты. Мӕ уыцы рӕстӕджы прокуратурӕйы сӕрлӕууӕг уыдис Хуыгаты Таймураз. Мӕ ныхасмӕ ӕрцыдыстӕм, цӕмӕй прокуратурӕйы кусджытӕй саразӕм къорд. Къорд саразӕм прокуратурӕйы кусджытӕй, цӕмӕй сӕттӕвӕм мӕ куы рбацӕуой, куы рбатоной, уӕд хайад райсӕм нӕ адӕмы, нӕ республикӕйы хъахъхъӕныны хъуыддагӕн. Прокуратурӕйы уӕнгтӕ-иу террористикон акттӕ-иу куы уыдысты, куы ивӕхстой, сӕ иу знаггад ӕрхастой, сыдыстӕм иуырдӕм, фиксировать-иу сӕ кодтам, уголовный хъуыддӕгтӕ-иу ӕвзӕрстам, мӕ-иу куы ссыдис прокуратурӕйы, куы ссыдис тынг бӕрзонд ӕзоны ӕгъдауыл. 2000 ӕстӕм азы куы рбалӕбурдтой мӕ, куы хъуыды кодтой, цӕмӕй йын Ирыстоны хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнӕм мӕ сӕрибар быдыр саразой Ирыстонӕй. Уӕд мах уыдыстӕм ам прокуратурӕйы, куы рбацыдысты, гуырдзиӕгтӕ куы рбалӕбурдтой, уӕд боивыстӕм горӕты лӕппуты къордимӕ. Цыдмӕ аныхас кодтам мӕ цыдӕр хъуыды кодтам афтӕ, цӕмӕй сисӕммӕ мигӕнӕн фылдӕр кӕм исы, Нӕ, уӕртӕ част уыдис адмиротворческий часты мӕ привокзальный площады сӕ хӕдзӕрттӕ уыдис. Сӕмӕ уыцы хӕдзӕрттӕ сисӕм оборон сисӕм уыцы бынӕтты мидӕг. Цыдыстӕм уырдӕм прокуратурӕйы кусджытӕ дӕр уыдысты, иуылдӕр уыдысты уыцы ран. Активон хъуыддаг райстам прокуратурӕйы лӕппутӕ иуылдӕр сӕхи фенын кодтой хъӕбатырдзинадӕй хӕсты мидӕг. Мӕ бирӕтӕ республикӕйы руководство минӕвар ссыдысты уӕлдӕр наградотӕй. Уацамонгӕ дӕр радтой, защитник отечествойы майдантӕ радтой бирӕ лӕппутӕн, прокуратурӕйы лӕппутӕн. Прокуратурӕйы кусджытӕ расследовать кодтой се знаггад ӕрхастой, се адӕм амардтой вскрытытӕ. Иууылдӕр сӕ фиксировать кодтон, мӕ прокуратура йӕ куыст бакодта, цӕмӕй Гуырдзыстон фашисттӕ сарӕзтой ирон адӕмӕн. Уый документалон ӕгъдауӕй нысан ӕрцӕуа конкретон уголовный хъуыддӕгтӕ. Нӕ фӕлтӕртӕ зондысты, се адӕм ныццагътой, се знаггад ӕрхастой, се уголовон хъуыддӕгтӕ ӕрбацыдысты, чи джы иста хайад, уыдон иууылдӕр снысан кодтой прокуратурӕйы кусджытӕ, нӕ прокуратурӕйы кусджытӕ. Се ппӕты уӕззаудӕр бонтӕ уыдысты ӕртӕ бон. Ӕстӕмӕй дӕсӕм августмӕ. Дӕсӕмы нӕм Уырысы ӕфсад горӕтмӕ ӕрбахызтис. Уже лӕг куы федтам ӕмӕ Уырысы ӕфсад, Уырысы тых ӕрбахызтысты ӕмӕ нӕ хъахъхъӕнынц. Уӕдӕ уже банымадтон, рамбылдтам ацы хӕст мӕ Ирыстонӕн, ирон адӕмӕн сӕ сомбонӕн тас нал у. Нӕ хъуыддаг хъуамӕ сарӕзтаиккам, Ирыстон хъуамӕ бахъахъхъӕдтаиккам. Мӕ ма иумиагӕй нӕ куыст ӕркодтаиккам, куыд прокуратурӕ кӕсы фыста, фиксировать кодта, Гуржианӕн сӕ уӕззау цаутӕ сарӕзтой ӕви. Мӕ дыууӕ куыст кодтам, Ирыстон дӕр бахъахъхъӕдтам, мӕ прокуратурӕйы куыст ссыдис уый дӕр уӕлдай бӕрзонд ӕмвӕзадыл сарӕзтам уыцы куыст дӕр. Гуырдзыстоны рӕдыддзинад уыдис йӕ паддзахадон политикӕйы, националон политикӕйы, кӕцы хуыздӕр схонын нацистон политикӕйы. Уыцы фашистон политикӕ, уыцы националон политикӕ ркодта Гуырдзыстоны хӕст Хуссар Ирыстонимӕ, Абхазимӕ, кӕроны хъуыддаг уыди сӕуимӕ Абхаз дӕр мӕ Хуссар Ирыстон дӕр адих сты, сӕмӕ адих сты. Уымӕн мӕ нын Гуырдзыстон куыд ӕй зыдтон, афтӕмӕй йӕ политикӕ, йӕ националон политикӕ уыдис террористикон политикӕ, кӕсы уагъд цыди сӕумӕ, цӕмӕй мах бакӕна, ирон адӕм бакӕна хӕуийонг, цӕмӕй соткъос кӕной хӕдбардзинадӕй, соткъос кӕной сӕ сомбонӕй, се взагӕй, сӕ историйӕ, сӕ культурӕйӕ райса Гуырдзыстоны нацистон политикӕ. Гуырдзыстон йӕ националон политикӕйы, йӕ нацистон политикӕйы тыххӕй хъуамӕ дзуапп радта дунейы нациты хсӕн, мӕ фыццагыл дӕр ирон адӕмы раз.